Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain. Amin. Nah, kemudian yang keenam daripada orang-orang yang berhak menerima zakat daripada delapan jenis. Semalam fakir, kedua miskin, ketiga amil, yang keempat muallaf qulubuhum, kemudian yang kelima adalah mukatab. Mukatab kah? Oh, mukatab, nggih. Kemudian yang kelima adalah mukatab. Mukatab artinya hamba yang dijanjikan untuk merdeka oleh tuannya kalau membayar uang atau barang lainnya kepadanya. Ini hamba mukatab. Nah, ini bahari, nggih, zaman Nabi itu masih ada namanya hamba sahaya. Jadi manusia itu jadi budak. Budak itu sudah berpuluh-puluh tahun, kemungkinan beratus-ratus tahun sebelum Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu perbudakan itu ada. Bahkan hatta Nabi Yusuf alaihissalam pun pernah menjadi budak. Jadi budak, dijual urang ke Mesir. Nah, ditukari oleh Julakliha, Aziz, laki sidin. Nah, berarti kan zaman Nabi Yusuf bahkan itu sudah ada perbudakan, itu sudah ada. Sudah ada perbudakan. Nah, ini dalil menunjukkan dahulu itu ada istilah penjajahan. Pinta. Jadi nang raja ini masuk ke kampung ini, menguasai, lalu manusianya ditangkap, lalakiannya jadi budak, bebiniannya pun jadi budak. Nah, cuma kebanyakannya kita lihat, kalau melihat sejarah, itu bubuhan Raja Romawi. Raja Romawi itu menjadikan budak itu banyak daerah Afrika. Afrika. Oleh karena itu kayak Bilal, Bilal bin Rabah itu. Anu urang hirang, urang hitam, urang Habasyah, Ethiopia, daerah Afrika. Nah, bahkan bubuhan Bani Israel pun banyak yang jadi budak. Budaknya Firaun kan zaman Nabi Musa. Nah, itulah barangkali dahulu ada istilah perbudakan. Datang Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan syariatnya, dengan agamanya luar biasa. Alhamdulillah, perbudakan itu sedikit demi sedikit, asalnya sudah ratusan tahun, puluhan tahun, itu alhamdulillah perbudakan itu kadada lagi. Gitu. Jadi pembantu tuh lain budak. Gitu. Inya cari duit, asisten rumah tangga ta. Gitu. Digaji setiap bulan. Kalau budak itu imbah ditukari, selesai. Apa aja inya begawi, duitnya tuh ampun tuan. Ampun tuan, bukan ampun inya. Inya kadada beisi milik. Inya kadada beisi milik. Nah, jadi alhamdulillah Islam datang, ada istilah itqu raqabatin, ya, memerdekakan budak. Nah, termasuk ada namanya abdun mukatab, hamba yang dimukatabahkan. Mukatab itu artinya dijanjii merdeka apabila kawa bayar sekian. Gitu. Budak, Ikam handak merdika kah? Injih tuan, ulun handak merdika. Ikam bayar, ni umpama aja pang lah, bayar umpama 1.200.000. Cuma setiap bulan mencicil 100. Berarti 12 bulan 1.200.000. Nah, jadi budak mukatab ini di dalam kitab itu inya satu daripada delapan jenis orang yang boleh menerima zakat atau kita unjuki zakat, menolongi inya merdika. Ini syariat Nabi Muhammad luar biasa. Syariat. Bahkan di dalam kitab Bajuri, Kitabun Nikah, kita orang merdika, kita laki-laki merdika, itu dak boleh kawin. Haram hukumnya kawin dengan perempuan budak. Perempuan budak dak boleh kawin. Mun handak mangawini, merdikaakan dulu. Imbah merdikaakan hanyar kawini. Nah, sama itu. Dinta merdikaakan dulu. Nang kaya Safiyah, Safiyah binti Huyai, nggih, itu ditahan Nabi. Imbah ditahan Nabi, itu pilihan dua, apakah jadi budak? Nggih, ternyata Nabi merdikaakan. Lalu diambil bini. Nah, itu Safiyah binti Huyai. Itu di dalam kitab. Jadi, dak boleh mangawini urang laki-laki merdika, mangawini perempuan budak, kada boleh. Alasannya ada di kitab, mengapa kada boleh? Karena seorang laki-laki merdika mengawini budak perempuan, betianan, beanak, anaknya itu budak. Nah, itu di kitab. Jadi syariat agama Islam itu luar biasa. Mengapa laki-laki merdika kada bulih mengawini perempuan budak? Supaya jangan memperbanyak budak. Mengapa ada hamba mukatab diunjuki duit zakat? Supaya menulungi inya merdika. Hibat agama Islam, hibat. Hibat. Bahkan ada kafarat-kafarat, nggih, itu memerdikakan budak itu ada. Baik itu kafarat di dalam haji, ya kah? Atau di dalam kifarat masalah apa di dalam syariat Islam, itu ada itqu raqabatin itu ada. Memerdikakan budak itu ada. Pinta. Jadi itu hibatnya Islam, luar biasa Islam. Nah, cuma di kitab itu memang boleh orang merdika tu mengawini budak dengan catatan emergensi, darurat. Apa daruratnya? Dua buting. Nomor satu, orang ini rindu dengan kawin. Nggih, mun kada kawin takutan berzina. Satu. Yang kedua, sudah bedatang ka perempuan-perempuan merdika, cuma perempuan merdika saikung-ikung ada nang hakunnya. Nah, ngapakah maulah tu lah, rupa kah, cacat kah, atau apakah? Kada nang hakunnya, nang merdika ni kada nang hakunnya. Nah, maka silahkan dengan dua alasan ini kawin dengan perempuan budak. Cuma di dalam kitab tu anaknya budak. Nah, jadi Islam memberantas perbudakan. Dinta. Alhamdulillah. Jadi sekarang kadada lagi perbudakan tu, kadada lagi. Alhamdulillah. Berkat agama Islam. Nah, jadi oleh karena itu ini istimewanya Islam. Nah, cuma kita ni paling sebuting lagi. Mudahan jangan diperbudak dunia. Amin ya Allah. Dinta. Jadi mun ada urang cari duit kahulu kahilir, bausaha, bajuhur kada, baasar kada, sambahyang kada, ka majelis ilmu kada, berarti urang itu diperbudak dunia. Lapah tak? Lapah. Lapah. Cinta. Rugi, rugi. Rugi, Mak. Rugi banar. Dunia ni dikapung-kapung, oke dapat. Munnya dapat jua, tatinggal ujung-ujungnya. Tinggal. Karena innalillah wa inna ilaihi rajiun. Telah meninggal dunia. Belum pernah lagi tulisannya membawa dunia. Innalillah wa inna ilaihi rajiun, telah membawa dunia. Dada, yang ada tuh telah meninggal dunia. Berarti dunia ditinggal. Nang kaya apa aja pian, malam siang, siang malam cari duit, duit tinggal, rumah tinggal, harta tinggal, toko pahumaan tinggal, bini tinggal, habis idah. Nah, bisa manyambungakan. Kada bajuhur lah, kada baasar lah, rugi, rugi, rugi. Urang kawin, rugi, rugi, Pak. Nah, dinta. Jadi oleh karena itu sama-sama alhasil hidup jangan diperbudak dunia. Dinta. Inilah Islam datang memerdekaakan manusia dari perbudakan secara manusiawi dan menjadi memerdekaakan kebudakan secara maknawi, secara hisi dan secara maknawi. Inilah alhamdulillah agama Islam. Islam itu indah, Islam itu damai, Islam itu rahmatan lil alamin. Sampai-sampai agama menghendaki kadada istilah perbudakan tuh kadada. Inta. Kadada lagi nih, nomor 5 nih kadada lagi. Mukatab nih kadada lagi. Alhamdulillah. Lagi dulu ada mukatab. Inta. Nah, boleh diunjuki zakat. Nah, zakat nah. Nyaman ikam merdeka. Nyaman ikam merdeka. Nah, saapa mukatab tuh diunjuki? Mukatab tuh ada batasannya, hamba sahaya yang dijanjikan merdeka itu. Nah, di kitab itu jar, yu'ta ma yufi dinahu. Inya diunjuki, diunjuki si mukatab ini dengan sesuatu nang melunasi bagi utangnya, cicilannya tuh nah. Cicilannya tuh. Saapa umpama? Berapa? Ulun 2 bulan sudah mencicil 200 ribu, sisa 1 juta. Nah, zakatnya. Nah, itu boleh. Munnya ada urang maunjuki labih pada itu, mukatab harus alim. Ini labihan, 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 labihan. Nah, itu harus sama itu. Diunjuki 2 juta ranai. Itu mukatabnya kada wara. Gitu, kada wara. Jadi ambil sejuta aja, nang labihannya bulikakan. Karena saurang kada lagi hitu kan hajat membayari jadi mukatab hamba merdeka tuh kada lagi. Nah, sama itu. Nah, jadi nomor 1, nomor 5 adalah mukatab, hamba yang dijanjikan untuk merdeka oleh tuannya. Inilah bahari kisah hamba sahaya. Cuma ada di tafsir, tafsir jua pang lah, di dalam tafsir tuh. Ketika Nabi Sulaiman becaramin, Nabi Yusuf. Ketika Nabi Yusuf becermin, sidin taucap di caramin tuh, "Bungas jua aku ni lah," jar. Memang Nabi Yusuf kan dasar bungas, tampan. Separuh manusia ini, nggih, itu kebungasannya jadi satu unjuk ke Nabi Yusuf. Kecuali Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kecuali Nabi Muhammad. Kalau Nabi Muhammad itu kebungasannya kamil. Saperdua ditambah saperdua, satunya ada di diri Nabi Muhammad. Berarti Nabi Yusuf itu adalah separuh kebungasan dari seluruh Bani Adam kecuali Nabi Muhammad, di dalam kitab Sahih Muslim. Pinta. Cuma mengapa urang kada tatatak tangan melihat Nabi Muhammad? Karena Nabi Muhammad itu bersifat jalal. Jalal kebesarannya, pengaruhnya, wibawanya itu menutupi jamalnya. Nah, itu tuh urang kada tatatak tangan. Lawan Nabi Muhammad itu rahmatan lil alamin. Bungas pang Nabi Yusuf tuh, bungas. Tampan. Bungasnya luar biasa. Taucap di caramin ta, ujar Nabi Yusuf, seandainya aku ni budak, larang saku harganya. Hah, jadi budak jua ai. Jadi budak jua ai. Nah, hati-hati banget pamandiran ni lah. Al-bala muwakkalun bil mantiki. Bala itu terkadang turun gara-gara pamandiran. Hati-hati pamandiran. Jaga-jaga. Jadi munnya mamadahi anak, nang kada bagusnya tu jangan disambat. Tong, tong, jangan laju-laju bakandaraan. Kalu ku tarujuk. Tarujuknya tu tinggal. Ayo, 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 jangan lain main lading, jangan lain main silet, jangan main lading. Kena luka. Lukanya tu tinggal. Kada maasi inya, dasar luka jua. Inya kada maasinya itu nah. Nah, dinta. Jadi nang kada bagus tu kada usah gin disambat. Dinta. Jadi al-bala muwakkalun bil mantik. Nah, itu. Jadi jar Nabi Yusuf, aku ni bungas jua lah, tampan nih. Seandainya budak, mahal dijual nih. Dasar jadi budak, mahal jua. Ya di Mesir ta. Nah, dinta. Itu kisah Nabi Yusuf. Berarti lah zaman sebelum Nabi itu, entah itu zaman Fir'aun, zaman Nabi Musa, zaman apa lagi itu, itu memang perbudakan itu ada. Perbudakan itu ada. Setelah Nabi Islam datang, Nabi Muhammad jadi Nabi Rasul, berjalan masa, berjalan masa, ada itqu raqabatin mu'minatin, ada hamba mukatab yang diunjuki jakat supaya inya merdeka, ada namanya nang mudabbar. Kalau mudabbar tu munnya aku mati, ikam merdeka, tu hamba mudabbar namanya. Nggih. Itu merdeka jua ta. Mati tuannya, merdeka. Merdeka. Atau ummul walad, atau disebut namanya mustaulidah. Perempuan dijima oleh tuannya. Perempuan dijima oleh tuannya. Lahirlah anak tuan. Kemudian meninggal tuannya, itu merdeka. Mengapa jadi merdeka? Karena ada jasa maranakakan anak tuan. Itu merdeka. Namanya ummul walad atau mustaulidah. Nah, jadi ummul walad merdeka, kemudian mudabbar merdeka dengan mati tuan, mukatab merdeka dengan bayar cicilan, ya kan? Itqu raqabatin karena bayar kaparat ini, kaparat ini, kaparat ini. Itqu raqabatin memerdekakan budak berarti merdeka. Alhasil dengan syariat Islam ujung-ujungnya perbudakan hilang. Nah, inilah nang kita tatingi jempol agama Islam. Agama Islam ya. Agama Islam aja nang kaya itu ta. Nah, kemudian pulang yang keenam. Yang keenam ada namanya gharim. Gharim artinya orang yang berhutang. Berhutang-berhutangnya guna kepentingan umum. Nah, rupanya pengarang tangga ibadah ini sidin apiknya luar biasa. Inya gharim, nggih, gharim atau orang yang terhutang ini sebenarnya pecah dua. Ada orang itu terhutang untuk pribadi. Yang kedua, ada terhutang itu untuk kemaslahatan umum, kemaslahatan urang. Nggih, urang banyak. Pinta. Nah, di sini musannif mengapa menggunakan kepentingan umum? Ini apiknya luar biasa. Ini tidak ada terpecah dua. Nggih, ini mutlak. Apa contoh gharim kemaslahatan umum? Umpama sama ini. Pian jadi panitia masjid, pian jadi panitia masjid. imarah pembangunan. Nah, dintu. Lalu panitia bahutang. Bahutang napa? Bahutang semen, bahutang besi, bahutang pasir, bahutang batu. Ambil di toko bangunan situ to, TB toko bangunan. Lain toko buku lain. Jadi ambil bahutang. Nah, berarti panitia masjid itu disebut namanya gharim, orang yang terhutang. Nah, beliau itu bulih diunjuki zakat. Nang duitnya itu macangan manahuri utang pasir segala itu. Nah, itu tuh namanya berhutang guna kepentingan umum. Kalau di kitab itu lagi, atau mendamaikan urang nang bekalahi. Ini bekalahi, ini bekalahi. Nangapa jadi dikalahiakan? Lalu supaya damai, nah, ini kaluarakan duit, ini kaluarakan duit umpama. Lalu ampih. Duit ni hibat jua lah. Urang bakalahi dapatnya duit, ampih bakalahi. Damai urang. Bini bemamai-mamai di rumah. Handak bulik ka rumah. Imbah malihat duit betuyuk, kada jadi bulik. Nah, itu di HP aja pang. Di HP aja tuh. Tahu tuh di kejadiannya gitu. Duit tuh kada gampangan. Nah, jadi mendamaiakan urang. Tahutang sidin. Cuma berkat sidin urang ampih bakalahi. Ampih bakalahi. Nah, apa bakalahi ini terkadang ini bahari jua pang lah. Zaman Arab itu nya model suku ka suku ni kuat jua. Kuatnya. Anaknya gin ngapa-ngapa ngaran tuh, Sakhar, batu ngaran, As, urang kada mau kalah. Dintu ngaran nang Asad, singa ngaran. Itu bubuhan nang jagau-jagau aja ngaran. Nah, dintu. Jadi urang bahari itu munnya ini bakalahi lawan ini, ini bisa sakampungan bakalahi macangan. Didamaiakan, didamaiakan, kaluar duit, tahutang-hutang. Ini kaya apa ini? Nah, lalu tahutang, bulih sidin diunjuki zakat, namanya gharim. Nah, adapun yang kedua, hutang napa tadi? Hutang pribadi. Hutang pribadi itu pecah dua. Nah, ini ti musannif kada manulis. Mangapa jadi hutang dua? Anu, terbecah dua. Nah, apabila urang itu terhutang pribadi, cuma terhutang-terhutangnya karena hajat kepentingan inya. Umpama contoh, inya behutang karena beubat. Ini belum ada BPJS kok. Belum ada BPJS. Ngarannya gin rumah sakit. Jangan nang garing, nang sihat gin umpat sakit. Gitu. Ada nang di musala rumah sakit tuh nang manangis. Manangis pang. Gitu. Entah nang agak parah kah, entah duitnya kah, kada tahu jua ta. Gitu. Wah, kada gagampangan film-film sinetron di Indosiar tuh pang. Manangis di rumah sakit nang musala, rumah sakit Asyifa ngitu nah. Yang Asyifa ai rajin. Gitu. Nah, bah kada gagampangan. Lalu behutang-hutang untuk beubat itu bulih dikanakan zakat, bulih. Bulih. Sekalipun itu hutang pribadi. Pribadi, kalau ngarannya beubat gitu. Nah, dintu ta. Atau inya nukar baras, mun kada manukar barasnya anak bininya kada makan. Nah, dintu ta. Nah, adapun nang behutang nang nukar motor, itu jangan diunjuki jakat ngitu. Aku aja banyak lagi kreditan motor nih, jar. Itu tidak boleh. Nukar motor, maulah rumah ganal, behutang atau mangganali modal di toko, itu tidak boleh maambil zakat. Sekalipun inya terhutang. Cuma terhutang-terhutangnya hutang pribadi. Dan hutang pribadinya bukan perkara sesuatu nang hajat, nang penting. Gitu ta. Nah, jadi perlu digarisbawahi itu tah. Cinta. Dulu ada guru melajari urang tuh sebenarnya utang beberapa kali ditagih kada kawa bayar. Gitu, bangkrut kah? Bangkrut kah lah? Wallahu alam nih. Kada kawa bayar pang, bari maras. Asalnya jaya ya, asalnya jaya ya. Jaya ya. Gitu, jaya ya. Rupanya apa kata bangkrut? Anak bisa minuman, anak bisa maubat. Bari maras sidin. Habis harta kuitan gara-gara nang anak sidin nang kalakuan kada bagus ta. Nah, jadi alhasil ada hutang ditagih urang, kada kawa bayar, asli kada kawa bayar. Asli kada kawa bayar. Adinta. Nah, si sugih ni pintar. Pian kawakah bayar hutang nah lawan kami? Ulun, Pak Haji ai, ulun, Pak Haji ai, handak bangat bayar, cuma duitnya kadada. Pian jangan mambayari pian, kami macangan nang makan haja nah sahari salitar manukar baras. Kada sabalik, kada sabalik tu nyaman hidup. Ini sahari salitar, sahari salitar. Tunggar litaran jar urang bahari. Itu ulun abah mama bajual baras. Jadi tahu banget ada makhluk nang sahari salitar tuh. Nah, ini teta. Kalau nang sabalik berarti itu baduit ngarannya. Nah, jadi kada kawa ulun, Ji ai, bayar nah. Ini nih seandainya, seandainya hari ini ikam dapat duit nih umpama, ikam bayar lah. Bayar, Ji ai, demi Allah ulun bayar. Ulun bayar, cuma kadada duitnya dimapa. Nah, jar sidin, aku bayar, aku maunjuki jakat ka ikam. Baik, maunjuki jakat ikam. Nah, pinta. Ikam hutang berapa? 10 juta. Nah, 10 juta. Pinta. Alhasil garim itu boleh. Nah, saapa garim itu? Nah, di kitab pulang. Al-gharim kal mukatabi jar. Garim itu seperti si mukatab. Nang hamba nang nomor 6 tu kaya nomor 5. Artinya inya diunjuki zakat dengan kadar hutangnya. Kada bulih inya maambil zakat lebih daripada kadar hutang. Wajib inya mambulikakan. Munnya inya kada mambulikakan, berarti inya maambil hak urang lain. Karena ada urang lain selain inya berhak menerima zakat. Nah, itu. Lawan jua kita sahid berarti urang yang terhutang berarti seperti budak, beban hidup, kada merdika. Kada kawa kaluar rumah. Karena munnya kaluar rumah, tagih urang. Pasar masigit rasa halus. Mun ada nang mahutangi, beliong. Tahulah beliong? Beliong tu, beliong pang. Berhindar. Nah, berhindar. Han, dimapa pasar masigit kada sempit lah. Intu kaluar rumah kada wani. Munnya kaluar rumah beliong-liong, berhindar-hindar. Hati kada merdika. Ditagih urang. Ada nang sampai dibawakan urang polisi masalah hutang ini nih. Kan? Kada gagampangan. Jadi alhasil sama ini aja hidup nah. Al-gharim kal mukatab. Orang yang terhutang seperti budak. Inya dibebani. Inya kada merdika. Hidup mun handak merdika, jangan tahutang. Inta. Ni ujar guru Bangil lah, ni ujar lain, ujar ulun lain. Ujar guru Bangil. Inggih. Ujar paguruan nih, ujar guru Bangil. Nah, inta. Jadi hidup ini mun handak husuk sambahyang, handak nyaman sambahyang, handak hidup ni lapang, handak beunjun seharian kata sarai lagi. Umpama tah. Nang apa jar? Hidup ni dua aja. Jangan mahutangi urang, jangan bahutang lawan urang. Nah, merdeka tak? Jangan bahutang, jangan mahutangi ka urang. Itu tak? Mahutangi itu gin terkadang kada nyaman jua. Napa kayu kada nyamannya? Hati sangkal. Managih hutang tu nah, tatangis-tangis. Asalnya nang bahutang tatangis, "Ji, tulungi ulun, Ji, ini, ini, ini." Malihat manangis tu maras Pak Haji. Mahutangi 10 juta. Sakalinya imbah ditagih Pak Haji tatangis. Nyaman lah gitu tak. Nah, kada gagampangan. Apa managih hutang ni alahan pada urang bapintaan. Sumbangan masigit, sumbangan sakulahan. Mangapa garang? Sungsung datang ka rumah nang dihutangi tuh. Sungsung pang. Kalau urang bapintaan kadada tasungsung. Gitu. Handak kada sungsung. Berapa kali sudah jam 8, jam 8.30 dikatok, "Assalamualaikum. Assalamualaikum." Dibukai oleh anak, abahnya ka pahumaan. Abahnya anu kadada di rumah. Nah, dinta. Berarti kan munnya landung, berarti kadada di rumah. Lalu timbul sungsung. Kan alahan pada bapintaan lah. Nah, dinta. Alahan pada bapintaan sungsung mangatok. Nah, itu tak. Tu nang mahutangi. Cuma tauntung pang nang mahutangi inilah. Apa tauntung? Inya kada rugi akhirat. Cuma rugi dunia aja. Duit di tangan urang. Sama itu. Mati tahutang lawan mati mahutangi urang tabagus mati mahutangi urang. Itu tak. Itu bagus tak? Kalau tahutang jangan. Nabi Muhammad kada menyembahyangakan. Sembahyangkan buhan ikam. Aku kada nyembahyangkan ya Nabi. Kan kada gagampangan. Itu tak. Untung ada sahabat ulun Nabi nang menjamin hutangnya. Hanyar Nabi menyembahyangakan. Bahkan di kitab itu, hatta urang mati syahid, nang mati di dalam jihad fisabilillah, ada hutang, dikubur tatap kana pasung. Itu mati syahid tak? Apalagi mati syahid kada jua. Nah, gitu tak. Jadi kita berdoa aja nah, mudahan murah rezeki. Amin. Mudahan nang mana tahutang, mudahan lunas hutangnya. Banyak aminnya nih. Gitu. Nah, gitu. Anu, dangarakan ulun nah, bebinian nah, bebinian. Mudahan qanaah, syukuri apa nang ada bebinian nai. Jangan melihat lawan urang. Ini lawan nang dasanak, lawan ipar, lawan jiran. Bulik yasinan, bulik burdahan, manyalak-nyalak ka laki. Paham jua kah manyalak? Manyalak tu anjing lah. Apalah. Anu, abahnya kita nukar lamari, kita nukar kursi, kita nukar, nukar. Ujar nang laki, nang apa garang? Ulun tadi yasinan tadi itu di rumah anu tu nah, bagus banget lamarinya. Nah, melihat ampun urang lalu kapingin. Urang baduit, urang gajih ganal. Laki pian nangapa? Kitab ha di tangan. Nah, dinta. Nah, jadi oleh karena itu qanaah, qanaah. Mun handak jua manabung bagagamatan. Manabung bagagamatan. Ada urang batakon nang hanyar-hanyar ini nah, tulak umrah bahutang. Kada nih, ada nang batakon hanyar nih. Tulak umrah bahutang, bulih haja lah. Ujar ulun bulih hai. Cuma pertanyaan satu, wajib lah? Tulak umrah tu nah, behutang-hutang, wajib lah? Kada pang jar. Nah, jar ulun nabung aja. Manabung, bagamatan manabung. Ya kah, mun ada rajaki tukarakan ka amas. Ya kah, sagram 2 gram, kena nabung-nabung pulang, kena tukarakan ka amas. Ya lah, sawat 10 tahun. Amas ni naik tarus nah. Nang murah tu mas murah aja. Acil berarti. Nah, di tanah, nah, naik aja nah. Kaina jual amasnya. Hanyar baumrah. Itu tak. Bulih aja pang jar ulun bahutang tu, bulih aja pang. Ngaran bahutang siapa kada bulih. Asal saurang kawa mambayari. Bahkan ulun lihat di dalam kitab fikih, kita kada bulih mahutangi urang mun urang itu kita lihat kada bayar. Kada bulih mahutangi. Dan kita saurang pun mun kada sanggup bayar, kada bulih jua bahutang. Buka di dalam kitab. Jadi bahutang tu ada hukum fikihnya. Jadi ulun ulang lah, kita bahutang, mun macangan kada sanggup bayar, itu haram bahutang. Kita pun nang mahutangi, dilihat urang itu kada mampu bayar, kita pun kada bulih mahutangi. Yang ngalih tu nang wayah ini nih. Nang apa ngarannya ini, nang pinjaman, pinjaman online. Napa ngarannya? Pinjol. Pinjol. Pinjol ini inya kada tahu nang urang tu mampu kada mampu, tatap dipinjaminya. Nang maras tu kuitan, nang maras tu kuitan. Abah mamanya nang maras, tajual-jual rumah lawan tanah gara-gara si Utuh ni pang bahutang ka pinjol tadi tu. Nah, dinta, dinta. Nang apakah lagi wayah ini ulun dangar nang manukar barang bahutang tu napa ngarannya? Tahu ai ulun, Shopee itu tahu ai. Cuma ngarannya tu ada ngarannya. Stand up, nah lain stand up. Nang apakah bahasanya kada paham jua pang. Agak nang mudirin, nang iyanya hutang. Hutang. Ulun beisi warung, restoran. Berapa urang anak buah ulun ni nah, umpama sakalinya inya manukar barang behutang di HP tu. Nah, dintu inya ni jua kaina kan gajih inya kalo, gajih kalo. Urangnya bahanu turun bahanu kada jua begawi. Lalu datang, kena datang urang managih, datang urang managih. Lalu timbul supan, ampih di situ, hilang urangnya. Jadi sekali lagi, yang menghutangi sebenarnya kada bulih mahutangi urang, munnya urang itu kada mampu bayar. Pinjolnya kada tahu, mampu kada mampu tetap dihutanginya. Gitu. Seharusnya hukum fikih itu yang kada mampu tu jangan dihutangi, maras kena tapiasat urang. Gitu. Jadi sekali lagi, bulihlah behutang apabila kita hajat. Ada urang betakun, "Guru Anur, bulihlah mangaridit?" Bulihlah mangaridit. Nggih. Jadi ujar ulun, mun kawa jangan mangaridit. Mun kawa. Sama itu. Hajat guru, hajat. Nangapa hajat pian? Anu guru ai, ulun ni nah manyiwa. Manyiwa ni kan seumur hidup tatap rumah tu ampun urang. Munnya ulun maambil parumahan, magun jua bayar saban bulan, baik manaiki sadikit, baik manaiki sadikit. Nggih, silahkan. Oh, bagus, bagus. Silahkan. Kredit, kredit. Kredit rumah. Cuma kawa aja ulun bayari. Kawa aja guru, kada marampok tu insya Allah. Bayar. Bujur tak? Ada kakanakan kita sekolah di Martapura. Inggih, mulai awaliyah, awaliyah 4 tahun. Awaliyah 4 tahun, sanawiyah 3 tahun, aliyahnya 3 tahun. 4 tambah 3 tambah 3, 10. Belum lagi kena adingnya macangan masuk ke Martapura. Manyiwa bidakan kos-kosan. Jaka maambil perumahan, ya kah? Jaka maambil perumahan 10 tahun, 10 tahun. Lalu maambil perumahan, Wayahini guru Anur ai, nih nang bakisah nih urang Samarinda kah, urang Kalteng kah? Sakulah anaknya di sini. Alhamdulillah, anak ulun lulus, rumah lunas. Ulun wahini munnya haulan Guru Sekumpul, ka sini pang. Nah, berarti bagus ngarannya, kada papa, ambillah perumahan. Berarti bulih aja. Bahutang tu bulih aja. Asal kawa bayar. Kada tu bujur. Lawan hajat tadi teh. Hajat kalau ngarannya tadi teh. Ada lagi kisah urang Pelaihari. Urang ni urang Pelaihari, maajar ke Bati-Bati. Nggih, anu guru SMP kah, SMA kah, sanawiyah kah, aliyah kah, kada tahu ulun tu, pinta. Sidin hari-hari naik taksi karena kada beisi kendaraan. Jadi hari-hari betaksi. Apa betaksi mulai Pelaihari ke Bati-Bati tu jar 10.000. Berarti bulik 10. Berarti sehari 20. 10 hari, jangan ditinggal hari Ahad. Hitung, hitung. Berarti 10 hari 200. Berarti sebulan kali tiga berapa? 600. Jaka maambil kredit kendaraan, ya kalo. Nah, dintata bayar uang muka, cicil saban bulan. Saapa sabulannya? Kada tahu ulun ta. Paling manaiki pada 600. Munnya sajuta, 400 aja manaiki. Kena ujung-ujungnya lunas. Kalau naik taksi, beumur hidup mutur urang. Bujur jua. Nah, tu kada papa. Maksud ulun tu, behutang tu nah nang panting-panting aja. Ini bebinian, ya Allah, ya Rabbi, tumat. Dastar dua tiga buting. Tupperware. Nangapa, nangapa kah, ya Allah, ya Rabbi. Tahiring kupiah laki. Kada tu bujuran tu ta. Kena datang tu paket, jar paman paket pulang datang, ya Allah, ya Allah. Dimapa kada cukup 10.000. Dintata. Nah, dintata. Anu, mudahan qanaah, syukuri apa nang ada. Timpi pun nikmat asal sebahagia. Bahagia tu andaknya di dalam taat ibadah lawan Tuhan. Nah, jadi sekali lagi, urang yang terhutang bulih diunjuki jakat. Boleh. Mudahan hidup jangan tahutang. Yang mana sudah tahutang, kita berdoa seberataan berkat urang banyak, mudahan hutangnya lunas. Jangan dimatiakan nang hadir ni nah. Jangan dimatiakan mun ada hutang kecuali hutangnya lunas. Ulun rancak banget berdoa ta. Jangan mati kecuali lunas. Niat, niat bayar, niat bayar. Mudahan dimudahakan. Ada lorongnya dimudahakan. Nah, kemudian yang ketujuh, sabilullah. Orang yang berperang dengan sukarela membela agama Allah. Berarti ini kada digaji nih. Polisi digaji, ABRI digaji. Seandainya kada digaji, urang nang jihad fisabilillah, perang itu, inya berhak menerima zakat karena inya kada bagajih pemerintah. Di kitab itu jar, yu'ti ghazin hajatahu wa hajata iyalih zahaban wa iyaban wa iqamatan. Urang yang jihad fisabilillah, perang di jalan Allah, Hizbullah, itu diunjuki hajatnya, hajat anak bininya, selama inya tulak, selama inya bulik, dan selama inya berperang. Iqamatan, selama inya berperang. Itu di kitab ta. Nang disahid itu ada hajat anak bininya. Nah, ini cerdas namanya pemerintah. Memang agama sama itu. Kada boleh inya tulak anak bini kelaparan. Kada boleh. Karena jihad itu kan fardu kifayah, memakani anak bini fardu ain. Gitu. Silahkan iktikaf ka hulu ka hilir. Silahkan iktikaf ka hulu ka hilir, ngapung masigit 40 hari, 4 bulan, 3 hari. Silahkan, silahkan. Catatan sebuting. Anak bini makan ai kala. Nah, munnya makan inggih pun. Mun anak bini kada makan, kada bulih. Saurang siwak di tangan, bini pananjak. Ya kah? Saurang dahi ja hirang sidin nah, dua buting hirang. Bini saistilan hirang. Paham jua kah pian saistilan ta? Muha hirang bejamur di pahumaan nah. Mamasang lalangit, masang lukah, masang rinji. Itu gin membawa anak becikangan sidin. Wah, kada gegampangannya. Nang laki beasi di masigit, bini panas di pahumaan. Badusa nang laki tu. Bukan dilarang iktikaf, silahkan iktikaf. Anak bini makan lah. Ni nah, nah, urang jihad fisabilillah nah. Malawan urang kafir nih. Nang urang kafir mahantam saurang nih, nih. Mun kada mahantam, han apa mahantam urang? Urang mahantam saurang. Islam itu kada mencari musuh. Cumun ada musuh, kada bukah. Itulah urang Islam. Tu anak bininya tu makan, lamun kada makan, da bulih inya tulak. Jadi pemerintah, pemimpin harus menjamin makan, minum anak bini nang jihad fisabilillah nang kada bagajihnya tu. Ah, bujur itu ta. Itu di kitab. Nah, cuma wayah ini sabilullah itu bergeser. Nah, sekarang ada pergeseran, mengapa urang maartii sabilullah kebanyakannya sabilul khair. Jalan Allah itu jalan kebaikan. Maka timbul pesantren membagi apa? Kertas. Anu, Badan Amil Zakat Infak Sadaqah. Nah, dinta. Lalu menerima zakat fitrah, lalu menerima zakat harta. Ada gurunya tukang terima akan. Kaina macangan nukar semen, nukar besi, nukar, nah, dinta. Lalu diulah itu sabilullah. Nah, sama itu di kitab lah, dinta. Kemudian yang terakhir, yang kedelapan, yang terakhir, Ibnu Sabil. Ibnu Sabil itu orang yang musafir di perjalanan kehabisan ongkos dan musafirnya bukan musafir maksiat dan diberi sekadar inya ongkos bulik jua. Kada bulih labih. Kada bulih labih. Kada bulih labih. Kada bulih labih. Kalau ai ongkosnya sekian, anu, labihan urang maunjuk, bulikakan jua. Bulikakan jua. Nah, kemudian orang-orang yang tiada sah menerima zakat, ada lima orang selagi akan datang. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu salih salihah, mudahan mati husnul khatimah. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha karami. Ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan bauntung dunia akhirat. Amin ya Allah.